Good afternoon, dear brothers and sisters. Please stand to begin the novena. The Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, who made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Please make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude is special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol as nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasorog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, Aki, asin ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po kita. Isabay taman po sa misang ini ang mga minasunod. Thanksgiving, Dolot kan Orinoco family. Eileen M. Mirafuentes, for birthday blessings of Flor Nasalita, for the gift of life of attorney Amore Rex Ranieses, offered by his family. Thanksgiving by Diane and Bea Manuel, Ning and family, Dalia Baloloy, Georgina Destura, Luna and Arizabal family. Special intention for healing and fast recovery of Florentino Flores by Rubio family for healing of Vicente Magdaraog. To pass the board exam of Tanchuling College students offered by Tanchuling College Incorporated. To pass the PNLE 2025 by Trixie Marie B. Ramirez. For Diane's promotion by Diane and Bea Manuel. For nursing licensure examination by Mesabil M. Him. For nursing licensure examination by Shan May D. Arabe.
to pass the Philippine Nursing Licensure Exam of Carlo Bigayan by Bigayan family. For healing and fast recovery of Mayan, Mark, Joel, Jocelyn, and family by Luna and Arizabal family. For the eternal repose of the following souls, 10th death anniversary of Lilia by Pearlie May Navarro, Jacinto by Clarkson de las Alas, All Souls in Purgatory offered by his family, Manuel Sr. by Yoli Divina and family, All Souls by Ning and family, Marcela Maximo by Bolaños family, Esther, All Souls in Purgatory by Mirafuentes family, Corazon, David, Maria, Alipio, Edwin, Bibiana by Miranda's family, Noe and All Souls by Lusteria family, Roberto, Victoria, Genaro, and All Souls by Jeanette Ordoña Dehac, Domingo, Nieves, Paulino Sr., Joey, Dennis, and All Souls by Valderrama family, and for Donato and Dolores. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang, ngunyan Webes, ika-30 semana sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon.
afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kada Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa ito. Asin sa imong Aldaw na Espiritu. Webes, sarong komunidad, sa giraray kita nagkakatripon sa pagtaong ondra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulok po kita sa iyan tabang, pamigdi asin intersesyon para sa satuyang mga personal na pangangaipo. Siring man, magpasalamat, mag-umaw sa Diyos sa mga biyaya na inako niya to dahil sa pamigdi asin tabang ti San Judas Tadeo. Ngunyan, midbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadaan, sindarhon kita sa buhay na daing kasagkor. Amen. Mabibig kita, O Diyos, nahuli sa mga paladan na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kun ang Diyos kaapil niya to, si Isay ang malaban sa to. Dai pinagkanugonan ni Diyos ang sa iyang sadiring aki, kundi itinao niya para sa to gabos. Dai daw niya itatao ang gabos sa to, kaiba kan siring na balaog. Si Isay ang masumbong laban sa mga pinili ni Diyos. Kun pinapatawad ni Diyos, si Isay ang mahukom, si Hesu Kristo. Dai, siya bako lamang nagadan huli sa to, kundi man nabuhay liwat sa mga gadan, nasa toon ni Diyos, asin ipinapamibi kita. Si Isay ang makakasuhay sa to sa pagkamuot ni Kristo, kahorasaan, pagkagutom, pagkadaing gubing, pag-alaman, persecution, espada, siring sa nasusurat. Dahil sa imo kami ginagadan bilog na aldaw, kami ibinibilang sa mga karnero na bubunuon. Inigabos dinaugmi dahil sa iya na namumuot sa mo. Aram ko na ni kagadanan, ni buhay, ni mga anghel, ni mga prinsipado, ni mga bertudes, ni an sangunyan, ni an sa maabot, ni an kapangyarihan, ni an kaitaasan o kairaroman, ni anuman na linalang, dai makakasiblag sa to sa pagkamuot ni Diyos. Nayaon ki Kristo Jesus na sa tong kagurangnan.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ligtasan ako kagurangnan, huli kan sa imong pagkaherak. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak. Diyos na kagurangnan, huli kan sa imong ngaran suruga ako. Huli sa karahayan nin sa imong pagkamuot, ligtasan ako. Haros ta ako dukha, asin daing sukat, asin an puso ko lagbas nin kasakitan. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak. Tabangi ako, O Diyos na kagurangnan, huli kan danay mong pagkamuot, ligtasan ako. Asin midbidon ninda na ini sa imong kagibuhan, na ika, kagurangnan, ang nagsusurog. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak. Dakulang pasalamat itatao ko sa kagurangnan, o umawon ko siya sa tahaw nin katiripunan. Huli ta sinurog niya ang tawong dukha, tanganing makaligtas siya sa mga naghuhukom sa iya. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagkapirang mga Pariseyo nagdulo kay Jesus sa sinagsabi, humali ka digdi, buot kang gadanon ni Herodes. Si Jesus nagsimbag, sabihon nindo sa amid na iyan, ngunyan, asin sa aga padagos an sako pagbulok, asin pagpaluwas kan mga demonyo, sa ikatulong aldaw an sakuyang gibo tapos na. Alagad ngunyan, sa aga, asin sa masunod na aldaw, papadaguson ko an sakong pagbaklay, ulita daing propeta na tutugutan na magadan kun bakong sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, ginaagadan mo ang mga propeta, asin ginagapo mo ang mga sinugo sa imo nin Diyos. Pirang beses minawot ko natipunon an sa imong mga aki siring sa guna, na minatipon kan mga siwo sa irarom kan sa iyang mga pakpak. Alagad pighabuan mo, kaya hilnga an sa imong simbahan papabayaan. Asin sinasabihan ko kamo, di ako nindo liwat may hiling sagkod sa aldaw na kamo magkurahaw, pag umawon ang nadigdi sa ngaran nin kagurangnan. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. I'll go straight to the point. Duwang negatibong pag-uugali o disposisyon ang ninahagad sa tuya kan sa tuyang kagurangnan nalikayan. That we guard ourselves against pride and envy. Pagpaabaw-abaw, asin pagkaara. Taining duwang ini an maulang sa satuya, tanganing kita maging kasangkapan kan sa tuyang kagurangnan na makapahiling nin karahayan sa kinaban. Sabi nga ni kayan, when pride and envy rule our heart, goodness becomes a threat. Dawa anong gibuhon mong karahayan sa tao, perminang mahihiling ninda sa imo an anuman na negatibong bagay. Pero kung ang pagkamuot daa, anyaon sa satuyang puso, the truth becomes a blessing. This is precisely the two attitudes na igwaining Pariseyo asin si Herodes. So mga Pariseyo na uri sa iya because he was becoming popular. Lalo na si Herodes because of his pride, natakot po siyang mahali sa iya ang kapangyarihan asin popularidad.
dahil kan popularidad, asin kapangyarihan kan sa tuyang kakurangan. So ang enot na bagay na gusto ko pong mahiling tadigdi o magayon na paghurup-hurupan po niya to, ini. Envy makes us compete. But love makes us complete. Yan. Sabihon ta daw yan sa kataita. Envy makes us compete. Love makes us complete. Ini pong mga Pariseyo nauri sa satuyang kagurangnan. It is as if nakikipagkompetensya sinda kay Kristo. Kaya nga ni sinabihan ninda si Kristo, humali kadigdi sa samuyang lugar. Dahil ta si Kristo, He was drawing the crowd towards Him. Kadakol na ang nagsusunod kay Kristo. And not only that, He was speaking with authority. Na ining otoridad na nahiling nindang igwa si Kristo mayo sa sainda. So instead of learning from Christ Himself, they plotted against Him. Pinaghumaan, pinag-isipan nindang gadanon an sa tuyang kagurangnan. Kaniman sana, narumduman ko sa sarong parokya na nadistinuhan ko. Igwa kayo itong pa-contest. Every household are asked to make a garden because sabi kan LGU, so igwa sa harong ninda, sa ground ninda, nin pinakamagayon na garden, magkakaigwa nin award. Not only that, igwang monetary reward na itatao. So gabusin na naggibo nin garden. Yan. Hanggang igwa nin ang gana, nadangog ko sa iba, nagngururub-ngurub, sabi ninda, bako man nga ni mga magayon suburak. So mga burak niya duman, puro plastic, puro fake flowers. Yeah. That was envy, talking. So pagkauri, kang saro kan fiesta, may nagsarabi sa kuya, an burak ngaya father sa altar, mga plastic. Sabi ko, Madam Maridigdi, madya, dulok, hilinga daw kong plastic ini. Totoo po iyan ng mga burak. Baka ako ika ang plastic. Sometimes we become envious about the success of others. Diba? Na-promote sa opisina, so kaiba mo, ka-opisina mo, masabi sa iba sa opisina, sip-sip kaya ngaya yan ki sir, ki boss, o, kaya ngaya na-promote. Nahiling so kataid sa harong, nagpapaharong, successful sa buhay, ay, nagtatrabaho kaya ngayon yan sa Japan, Japayuki. Kaya ngayon nakapaharong. Minsan may nagdulok sa kuya, ang mga tao daw ngayon sa kataid ko ngayang harong father, sige ngaya ako pagliba ka, pagpakarauton, tigbabakbait ngaya ako. Sabi ko man sa iya, magpasalamat ka sa Diyos na tigliliba ka ninda. When people are talking behind your back, that only means that you are 2 steps ahead of them. Kaya tiglilibakan ninda, nasa likod mo sinda. So magayon na girumdumunta sa satuya pong pagkabuhay, na iwasan dapat ang siring na attitude. That is what we call pharisaical attitude. Ano ining attitude na ini? The Pharisees are happy when they see other people unhappy. And conversely, they are unhappy when they see other happy. May midbid ka mong arog kaya? Pariseyo iyan. Pariseyo iyan. They are happy when they see other people unhappy. Kaya pag may nasingko, nadapa, anong sasabihon? Maraya ka pa. Iyan ang mga tawong siring kaya. Pag buminagsa ka, sa exam, ang sasabihon sa imo, binusong ka na ngaya. Di ba? And they also become unhappy when they see you happy. Pag maugma ka, nag-aasenso ka sa buhay, naanggot man sinda, namumundo po sinda. Why don't we celebrate others' blessing as if they were your own blessing? Their success
is also your success. Di ba dapat maugma ka kung nagyayaman, nag-aasenso, sukataid mo sa harong, so sa imong padihon o sumadihon, nag-aasenso. Di ba dapat ang mamatian mo, kaugmahan? Because their success is also your success. We should take pride about the success of other people. Habo mo ka iyan, nagyaman sukataid mo sa harong, at least kung nangaipo ka, igwa kang mautangan, dahil ka na maduman sa 5-6. Di ba? So, when you clap for someone's success, you open the door for your own blessing to come in. Pag nauugma ka sa success kang iba, nagbubukas ka man nin pintuan para sa imo, tanganing maglaugman an bendisyon as in success sa imong buhay. Second point, na magayon dadigding mahiling, as in gusto ko girari na sabihon nindo ini sa indong kataid. Pride builds walls. Humility opens doors. Sige daw, sabihon ta daw po. Pride builds walls, but humility opens doors. Inisu nangyari po kay Herodes. His pride made him insecure. He was afraid na dahil nagsisikat si Kristo, nagiging popular sa mga tao, he was afraid that he will lose his popularity and power. Natakot siya. Christ for him was a threat. Natakot siya, namawaran siya ng kapangyarihan. But if you notice, sa gospel, Jesus showed calm, courage. Kalmado sana siya. As in, sinimbag niya sa mga tao kay itong panahon. Sabi niya sa sainda, ngunyan sa aga hanggang sa maabot na panahon, ipapadagos ko an sa kuyang paglakbay. Ipapadagos ko an sa kuyang misyon. Sa sarong parokyang nadistinuhan ko, there was a big event na tigpiprepararan mi. Because dahil kan day pagkauro yun, nagsabi po susaro kan mga head organizers, mapaaram na ngaya ako, Padre, bahala na ngaya sinda. Takong daiman ngaya ako dyan, magmanihar ka yan, daiman ngaya yan na mahamanan. And it was a big event. It was a celebration of the 500 years of Christianity. Kung noorin niya ako, siribot-sibot kita, sa kaman may mga surusiriplingan, sa kamay da ipagkauro yun. So, sabi niya, kung dai ako, daing maabutan ang aktibidad na iyan. Sometimes we also feel that way, as if we are indispensable. Na kung mayo kita, mayong mahaman ang ibang tao, mayong padudumanan ng anuman na aktibidad. Pero a week later, uminabot na po sa okasyon, and it turned out to be a successful one, even without him. Kaya nahiling ko, nagsimba siya, gari madismayo kang nahiling na successful so activity. Minsan, pagmati ta, arog man kaya. Nagari baga dahi mahahaman ano man na bagay, kung dahi kita. Kung bako ngaya ako ang commentator dyan, ay, makanuson ngaya ang misa. Kung bako ngaya kami ang choir, ay, sirintunado ngaya iya. Kaya baga feeling mo, ikagabos, sa imo gabos, nakadepende ang success kang anuman na bagay. So, rumdumunta po, kita ngani, kung magadan kita ngunyan, sa aga po, may salida ka na sa posisyon mo. Yan. Maski kaming mga padi, igwa kitang sarong gada na padi, let us pray for the repose of his soul. Si Father Gap, nakaburol pa ngunyan sa katedral, pero igwa na siyang kapalit sa iyang parokya na administrador. Sa opisina, feeling mo, ika na ang bida. Sa aga, pag nagadan ka, ang posisyon mo, igwa nang mapalit dyan. Di ba?
may pa-resign ka pa, paghuna mo, di kaya kan ibaan sa imong trabaho. Diba? Yan ang rumdumon tao. Because when we learn to say, I need help, kaipuhan ko nin tabang, or when you learn to say, I'm sorry, I was wrong, it is then where God fills the space our pride used to occupy with grace and peace. So, practical recommendation that I would like to make based on those 2 points that I have shared with you. Iyo po ini. Let us continue to be good and truthful like Jesus. Despite kaining mga envy and pride around us. Let us guard our hearts against envy and pride. So let us compliment instead of compete. Listen instead of insisting. Serve instead of boasting. Because in the end, let us remember this, ang nagpapakumbaba as in sincirong tao will stand firm, samantalang itong nagpapaabaw-abaw as in naaara sa iba, mapapagalsinda sa saindang pagbabalat kayo. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in the Espiritu Santo. Amen. Magpamidi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akoan sa mong dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Inihinahagad mi, huli kay Kristo na sumong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtaonin mga langit non nakatukdoan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo, an isip kaming nagsasaranom, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Kagurangnan, Diyos in mga hukbo, ang langit asin daga, kan sa imo kamurawayan. Hosanna
sa kaitaasan. Paladanan minaligdi Sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikaragkadan banal, burabonin kabuas na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni tinian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kay initaynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kanina nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sinbag kabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwan. Asin kabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen, dayna kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama nyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga minsiring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya,
Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan rasin man ligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. niya nahiras sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace, Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Itago mo
Please kneel for the prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they may have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganingan sa mong ginigibo sa pagalang kan pagsakit, kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa magkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 16,172 pesos and 80 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 2,509 pesos and 30 centavos. On second collection, nag-abot man pong 5,309 pesos and 40 centavos. Ipinapaisip po na poon sa Nobyembre 2, Sagkudjes, magkakaigwa po ni Novena Masses para sa mga namumutan niya to nakalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niya tong girumdumon sa libro o sa sobre na yaon sa my parish office. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Duwang anonymous na may kantidad na 1,000 pesos, tulong 500 pesos, 400 pesos, donation through GCash 5,500 pesos, Mary Grace Ann Parada 500 pesos, Bea Bianca Cerillo, 400 pesos. Domingo Boral and Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa Saint Lugabos na nag-serve sa misa, nag-attinder kay ning misa. Thank you very much po. Diyos mabalos sa Indo. Sangaran man kan parokya, sangaran kan mga kaibahan kong padi, si Father Jem and Father Tonton, gusto kong ipaabot sa lambang saro sa Indo na naging parte kan sa tuyang nakaaging selebrasyon, novenaryo, asin kafiestahan, ni San Judas Tadeo kang nakaaging Martes. An samuya pong apresasyon, asin pagpasalamat. Kabus na in their small and big ways, naging parte kan selebrasyon. Thank you very much and Diyos magbalos sa Indo. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakon sa intersesyon ni San Judas Tadeo. Sangaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.